Саха сылгыта Саха сиригэр сылгыны 6000 сыл кэриҥэ аннараа өттүгэр дьиэтиппиттэр. Саха сылгыта тымныыны тулуйар, тыйыс усулуобуйаҕа үөрүйэх, аһыгар талабаһа суох, хаары хаһан аһыыр, хаарга сылдьарыгар ананан кылгас, модьу атахтаах, намыһах уҥуохтаах, түүтэ хойуу, сиэлэ, кутуруга уһун буолар. Билигин даҕаны солбуллубат көлө туспа боруода быһыытынан 1997 сыллаахха бигэргэтиллибит сылгыны иитэр дьон биэ үүтүнэн кымыс оҥороллор. Маастардар сылгы сиэлиттэн, кылыттан таҥас-сап өрөллөр, ситии быа хаталлар. Сылгы этэ, иһэ, хаана төрүт ыспытыгар киирэр. Саха дьоно сылгыны мааныылаан иитэр.